batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Acá gorí bála asó buli gorí. Beci deri óite kissú hotá nizor koumore buzai dibálla buli gorí kiyal gorí né, hálotor uore hoó no za. Ar hoilé yó de asé kúli hoó foribó, hísabe de asé no hoi, kúli hoilé nizor gaa uráibo. Ehón duniyar hálot dehór, hók hotá hoó de yián honó mikká hozom no, hók hotár honó dam o nai. Te ei hísabe de asé hoó no zabo. Te beci deri óite fúni aiyí de, nizor koume de asé cekayot gorédde, hoó de Islamik doula, Islamik dec hoó de 57 doula ye hoó de Rohingyare hoó de ARU hoi banai diye OIC torfóttu. E Rohingyar ham goríbolla ítara ham no gorér aijja foijjonto, wagaira, wagaira, wagaira. E cekayot ókkol gorí, gorí, gorí aijja foijjonto dekír, zettór óite boinner ARU. Dekír de asé, ek házar cekayot gora. Te yiánor mutallek, ze tarík lóti ARU boinne, mani e tarík lóti, tarík ibá lóti aijja foijjonto bout Allah zeddur gorai eriye. ARU-r mutallek ibá boinne kella, ibár ham ki, ar ibá iya ki goijje, mumkin ki gorí faribo nizor koumolla, zinis iín báfi fare. Dui sarar hotá nizor koumore hoitam mone hoódde, añí ibá no hoibálla sailam. Hoilé kella gaa urai zaibi. Lekin hítara zane yián. Zará ARU-r maze asé Rohingyar, ítara zane hotá yián. Lekin ítara honódino koumore yián no hoibo. Hoi no faribo ítara. Kella ítara mana gora, mana gori diya giyé hotá yián no hoibálla. Añár andaz mozin eriya. Ítara koumore yián no hoibo. Honna hoibo de? ARU, OIC torfóttu Islamik doula, Musolman doula, 57 dece banai diye de, OIC torfóttu Rohingyar ARU ibá nizor koumor, Rohingya koumor ham goríbolla. Yián hoibo de. Lekin hakikotor maze yián no. Yián onorare buzai dile buziba. Añí buzai dibálla no sai de kella. Hók hotá hoó foribo. Hók hotá hoilé gaa urai zaibi. Te ehón dekí de koume beci beci cekayot ókkol gorí aiyé. Ere beci bura ara galali goródde asé, bura ara galali gorá no hoó bái. Ere galali goríbar kissú nai. Buijjó né? Rohingyar ARU maze zará asé, honódino Rohingyar hókor mutallek ítara ham gorí no faribo, ítarattú zimmadari yián nai, ítara yián banai de no. Buijjó né? Buzai dile buziba. Añí onorare fatala fatala gorí buzai di. Rohingyar masala yián beci derir masala. Buijjó né? Oinno oinno mikká añára hoi de na, hoi de Afganistanor masala asó, Irakor masala asó, Suriyar masala asó, Filistinor masala asó, hoi de endilla, hás gorí hoi de Filistinor masala dilla, en hoiyóre maincé hoi de mesal hoó. Hále ki hín loi Rohingya masala yián loi asmane zomine forok. Zará buzé, buzé. Filistinor maze ítara duwa koum loi fera theli. Buijjó né? Uggwá Israel, ar uggwá Musolman. Buijjó né? Afganistanot tó ítara ek koum. Ek koum loi ítara asé, zibá yar age Rus golail, ítara dúra Amerikar hadot loi, baade ar motto híine de asé, ziíne Amerika de asé, mujahidin ókkol tuli Rusore dúraibolla, ítara motto Amerikare dúraiye. E masala e duizonor maze. Gúri feri otto duizonor maze. Buzón né? Híndilla oinno oinno zagat tó híndilla. Lekin Arkanor maze híndilla no mor bái. Arkanor maze hoó hókumot hoi faro né? Ekdá hoto militari, arekdá hoto Mog bagi. Buzón né? Arekdá hoto Rohingya. Militari Rohingya ducmon, Mog bagi yó Rohingya ducmon. Arekdá hoto fura Arkanor maze 800 nosoli koum asé. Háttuwa Mogor ekkiya Buddhist, uggwá Musolman de, íba Rohingya. Hotá buzón né? Héçe aró Arkanor zomin Borma muluk yiánor baáror mulukor nozoró asé. Amerikattú, Amerikar moiddé Amerikattú masala ókkol asé de, Sina iyót asé, ttu faida gorí zargói, Sina Amerikar uore zargói, Amerikattú boro zodi Sinare geçi dibi don, Amerikattú yián ekkán masala. Te iín bekkún hore nozor, Borma mulukor uore nozor. Buzón né? Baade India, kuduroti házana ókkol de asé, Sina hái zargói. Añí dhaki dhaki, beci deri óite añár loi Bormar loi taalluk, añí hái no fari. Ítattú hodo hodo kuduroti házana uzu nozor, Bormar mulukor uzu saiye. Eçé hoto Amerikar nozor. Ar eçé hoto Sinaiye, iín bekkúnore bulai, Borma mulukor maze asé fasad bazai di, íte Hákiki zin házana ókkol há forer íte hái zargói. Uitará bará deké de fúne de lor no far. Indiyattu zeddúr faa forer eddúr no far, háileyo. Buzón né? Tóile mosola hondilla óigiyoi, Arkanor mosola hás gorí. Fura Borma mulukor mosola dóro hondilla óigiyoi. Beci ciyap biyak óigiyoi. Tóile iínore hál goríbolla bóli, ítara yó nizor nizor mosola hál goríbolla bóli, zettót nozor diyé, hás gorí Amerikaye. Buzó né? Zettót nozor diyé. Tóile Amerika to hámaká ze honó hálotor maze Sinar geñi sibi diya foribo. Noóile Sinaye zibá óiye yer. Buzó né? Amerika zibá hoçé, Amerikar dholar zibá hoçé, Amerikar zibá asé, UN asé, iín hoçé zibá, endilla óigiyoi mamala. Onora buzí faro hotá yián, buzón né? Tóile ehón Amerikattu foroz óigiyoi de Sinar asé sibi zonolla bóli. Iín beci deri óiye de, beci cókkol óiye de. Tóile ehón Arkanor mosola, Bormar mosola, yián Rohingyar mosola yián loiyóre, hé, Amerikattu yó ekkán dekédde hámaká Sinare geñi sibi dibar ekkán mouka Rohingyar mosola yián loiyóre. Buzón né? Beci deri óiye de, hoi faro onora, Kambodiya, Biyatnamor lorair maze Amerikaye de asé, yían loi Sinare norom goríbolla saiyé de. Sinar zoriya de asé, Kambodiya, Biyatnamor loraittu Amerika ziti ai no fare. Iín Amerikattu monot asé. Hé loi cókkor laiggé de, e Sinare geñi sibi dibolla diya foribó. Amerika sára duniyar maze honó kiyór hál no óibo. Kiyólla? UN boinné de Amerikar andare. Hé, Kúlata Moga boinné de Amerikar andare. Duniyar zeddún permanent court wagera bekkún ítarar andare boinné de. Buzón né? Iín hoilé de hotá lamba, kiyá no hoilé ki na, Amerika sára Rohingyar mosola Amerika loi hál óibo de, Rohingyar, Amerika sára Rohingyar mosola hál no óibo. Tóile añára Rohingyar to Amerika saidor maze táki foribo. Buzón né? Tóile zettót Rohingyar mosola yián zettót muntu ai foijjé, Amerikattu ki gora foijjé? Amerikaye yar age de asé, Afganistanor mosola onora deikkó. Nojibullah president accíl de yá, Afganistanor maze sodor Nojibullah accíl de yá. Rus golaiyóre de asé, Afganistanor maze Rusor, duniyar maze duwá bolok, uggwá Amerikar bolok, uggwá Russian bolok. Russian, Rusore de asé Nojibullaye, Afganistanor maze golaiyóre de asé, Afganistanore tabah de borbad goríbar alamot óiye. Amerika de mujahidin ókkol tuli diyé, Afganistanor mujahidin Amerikaye tuli diyé. Tuli diyé de asé Rusore duñrai. Tóile añára mujahidinor hókumot aiccé, bekkúne deikkó de asé, añárar zomanar hotá. Mujahidinor hókumot aiccé, mottor mujahidine hín abar keén goijjé? Amerika zai bilding fuçai giyói. Ítarattú hon zorurot foijjé Amerika zai bilding fuçanor? Tarare Amerikaye modot diyére tara, Afganistanor de asé Rusore duñrai tara hókumot gorí diyé Amerikaye. Hotá buzón né? Ítara amot zaiyóre Amerikaye bom fuçai giyói. Añár nozorot yián beci golot. Ze zendilla hoibo añáre gail dile di fariba. Mujahidine yián beci doñr golot goijjé. Buzón né? Ar hodún hoto sobut nai, sobut asé, sobut dahaiye, añára sobut dekí, duniyai dekí sobut. Ar ítara no gorer de, no de yiánor hono sobut dahai no fare. Ói de yiánor sobut Amerikaye dahaiye. Hotá buzón né? Añí hono honikka to trai no hoidde, añí hokkán hoidde. Gail dile di fariba. Buzón né? Tóile mujahidin ókkol Amerikar loi goddari goijjé. Ore Amerika de bilding fuçaiye, zedin bilding fuçaiye, e tarik loi ziba Rohingya, Rohingya buli no, fura duniyar musolmanor uggwá jihad accíl de, lofzor jihad. Íbar uore ki laiggé hoór né? Terrorist hoiyóre mol laiggé de, din laiggé de. Yar bade laiggé de, yar age no. Yar age no lage. Yar age Yahudi Nasara ókkole jihad goille dhoraito. Ikká beci hísabe no uddá saito. Iín bekkún añára nize suk dehá hotá hoidde. Ar zone to fúni hoidde na, nize bade lipre lote hoidde. Buzó né? Tóile, Amerikar ar bilding fuçaiye, mujahid hoóde maribo, hoóde, Amerikar dóna maribo, Kúlata Mogar dóna maribo, ibare terrorist hoiyóre mor mari diye. Tóile ehón musolmane hók holla buli hono kessú ham goittó gele, ó mor uwai fore gai. Honnúa terrorist hoóde iba, oinno koumor uore no fore. Mog bagi ókkole engori zulum gore de dehón né? Terrorist honodin no hoór. Iín hodún, dahái group, gair kanuni, keya momin group. Ítarare terrorist honodin no hoór. Fura Arkanore kobza gorí félaiye Mog bagi. Ítarare toó terrorist no hoór. Hare hoór? Rohingyar iín. Kiyólla iba Rohingya musolman u jihad party ibar hámaká terrorist hoibo. U Amerikat bilding fuçai diya loti iba ítara kanun banai félaiye. Musolmane hók holla loille uddá, hók holla zodi juddo jihad gore de óile uddá, ibar uore terrorist hoiyóre mor foribo. Endilla Rohingyar uore foijje. Ehón hotá uán buzó bana. Duniyar hono Amerikaye, hono United Nation e, hono ICC, ICJ ye Rohingyar de asé, ziba hókor jamaat asé, ibare terrorist no hoó. Aijja foijjonto, aijja foijjonto no hoó terrorist buli hoiyé. Ói de no hoi fare né? OIC torfóttu hoiyé de. OIC torfóttu Rohingyar group iba terrorist group en hoiyé de. Elan nama nelair hoiyé, zara foijjó foijjó deikkó. Hotá buijjó né? Amerikaye hoiyé de no, OIC, 57 Musolman Islamic doula ye hoiyé de. Iba terrorist group en hoiyé de. Hare? Rohingyar group ibare, moidan mazé dibare. Hotá buijjó né? Aijja foijjonto ítara no hoó. Tóile ebar buzá foredde Rohingya ókkol. ARU hoódde zinis ibá. OIC torfóttu 57 dece ibá kella banai diyé dé. Amerikaye ibá kella banai diyé dé. Zettót maze yar age hoiyí dé, Arkanor mosola zettót maze yían loiyóre Amerikattu Sinare geñi diya forer, Indiya mikká rakó. Sinare zettót maze geñi diya forer, héçe zodi Amerikaye honókkan siyasi edde, moidani edde, mani politics loi zodi honókkan zodi ham gorí aiyé dé óile, ó Rohingya asé. Rohingya de hámaha ítara musolman hísabe jihator party uçíbo, Amerikar kélaf gorí taré. Yar age goijjé, Amerikaye bálai goijjé, giyar maze, Afganistanor maze, héçe de asé, ítara deikká, añí yar age hoibálla ikká, hoibálla no sai. Buzón né? Tóile musolman, Rohingya mosola yían Arkanor maze, tor maze Amerikaye hát dibo. Ki Rohingyar mosola saidé to Rohingyar ducmon, Mog Rohingyar ducmon, Bormaye Rohingyar ducmon. Hókottu marum goijjé de Rohingyare, genocide goijjé de Rohingyare, hámaha Rohingyattu de asé, hé, mujahid gorí uçíbo. Mujahid gorí uçíle mottor Amerikar kélaf ói zargói, Amerikaye uwántu di no fare. Afganistanor maze ítara aim gorí modot gorí baade, Amerikar loi goddari goijjé hísabe, ítara di no fare, terrorist gorí mor foijjé. Tóile ebar hotá buzón maze aiyér no sóon ratti. Arkanor mosola, hás gorí Rohingyar mosola zodi Rohingyattu, Amerikattu hál gorí diya foredde óile, Amerikar kanun mozin gorí zaibo de. Buijjó né? Tóile musolman zodi eçe, añára jihad party en hoiyé de uçódde óile, Amerikar kélaf. Zibáye tuáñre modot goríbo, zibár zoriya tuáñr mosola hál óibo, Allah baade. Hono Allaré keu gorí hotá hoóidde no, auzubillah minash shaitan hoóidde no báiyain. Duniyar kanun mozin hoóidde hotá. Amerika zettót Rohingyar mosola maze kodom rakíbo, Rohingya bol fai zaibo, ki goríbo, hoódde añára jihad gorí. Tóile ibá Amerikar kélaf. Hé? Hotá yían buzí, Amerikaye foila cúrur maze OIC diyóre Rohingyare ki banai diyé? Uggwá ARU hoi banai diyé, ó party uggwá no uçé fán. Amerikaye zodi yíanor maze hát de, party uggwá no óiye fán. Honnúa, Rohingyar, musolmanor jihad hoódde party ibá no uçé fán, musolman hísabe hámaha ítarattú jihadi party uçíbo. Tóile ibáre dabai dibolla bóli ibáre no uçé fán. Amerikattu ibáre siba no fare fán. Amerikattu ibáre siba no fare fán. Ki gorí diyé? OIC torfóttu ARU hoiyóre Rohingya tonzim banai diyé. Koumor ham goríbolla no. Ó jihad party ibá uçíbo bóliyóre agottú hín zane Amerikaye. Yar age beci beci tojoriba ókkol asé ítarattú. Onottu añáttu nai de. Añí yar age hoiyí, hono zaga maze lorai baijjile, ítara lorai maze hoitte gella, zitte gella, hín beggún tojoriba gore de, manúic ókkol, party ókkol, tonzim ókkol, tarattú eçe asé. Fúañti fúañti asé lorai fúañti fúañti. Hotá buijjó né? Ek bainda bainda ókkol duñre eçe, kemera loi loi, reporter ókkol, héndilla party ítarattú hínottú duñre de, tojoriba ókkol hásil gore de, bohút adda ókkol hásil gore de, héndilla tonzim ókkol Amerikattu banai asé. Hín beci beci ítarattú tojoriba ókkol asé. Tóile Rohingyar mosola yíanor maze hát dile mottor Rohingya musolman hísabe ítarattú jihad party uçíbo. Ó ibá de Amerikar kélaf. Yara utti dórar loi goddari goijjé, tóile mottor ki gora foré? OIC zoriya Rohingyar de asé ham goríbolla hoi, añárar nozoror maze Rohingya ham goríbolla di, party boni diba. Rohingya hók ókkol, lekin no. Rohingyattú endilla uggwá jomat zibá Rohingya musolman hísabe zibá jihad gorí lozba loiyóre tarattú party uçíbo, ibá no uçé fán. Ibá hát diyóre dabai dibolla, ó ARU de nizor koumor bútottu. Nizor koumor bútottu tuáñrare tuáñra sólo. Ibá ói no faribó. Baki ham zin gora fori Amerikar, Amerikar plan loi, Amerikar lain loi, Amerika gorí zaibo. Mumkin ítara goríbo, yó gorer ítara. Hotá buzón né? Lekin, buzón né? Amerikaye Rohingyar partyre aijjó foijjonto terrorist no hoibo. Hoó diye hát di, OIC di, OIC ye hoiye de terrorist buli Rohingyar tonzim ibáre, hókor jomator, hotá buzón né? Ebar buzó faijjó né báiyain? OIC, OIC ye ze duggún tiañ diya fore, ze duggún giya gora fore, wokalat diye diye Gambiyare, óto de OIC torfóttu. Ze duggún tiañ diya fore, hín Rohingya mamla yían crisis yíanor maze, genocide case yíanor maze, Gambiyare de asé wokalat diyóre, ICC court-ot duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court-or maze soler de case yían, hín tiañ hín hone diye. Ar ítarar fisóttu de asé, giya gorer de ibá honnúa, ibá óilde OIC. Bekkún OIC diye de. Aijja foijjonto iín bekkún gorer de OIC. Buijjó né? Tóile OIC torfóttu OIC ye iín bekkún gorí zadde. Iín honó Rohingya tiañ dedde no, honó Rohingya kessú gorer de no. Bekkún OIC r kanun loi OIC gorí zadde, Rohingya crisis yían salai zadde. Buijjó né? Wokalat diye de, Gambiyar de OIC diye de. Hotá buijjó né? Tiañ diye de, are ICC court, ICC court, ze court, iín óto de bekkún 57 Islamic dol ye diye de. Tóile emotto Rohingyar party ttu zodi ere, Amerikar kélaf party zibá, jihadi group ibá zodi uçódde óile, Rohingyar ham yían goríbo né? Kiyólla yían fise, OIC r fise Amerikar hát, iín bekkún Amerikar théla ói aiccé. Buijjó né? Edde to Amerikar mosola hál hoón. Ar dhákottu zasé Rohingyar mosala hálafan. Héngori zasé Rohingyattu jihad party hoódde íba uçí no fare fán. Amerika ham gorí zaibo, Rohingyar sóra de duwari, ítara kan loi ítara gorí zaibo deri. Lekin Rohingyar torfottu, musolman hísabe, jihad hoiyóre party honodin uiththó no dibo. Uille, ubaddí, haddi, OIC torfottu ziba ARU hoi banaiye, híba dabai dibo de. Amerika no maribo de. Zone, yar age añára dekí, onora Filipinor maze Abu Sayyaf party hoi, ira dekí, onora añára Saudi Arabia aiyó. Añí nize sóge dekí, Abu Sayyaf party re Amerika nize baze guli maijjé de. Filipinor maze, hotá buijjó né? Beci dhoóñr party accíl, jihad party re. Yiántu Indonesia, Malaysia, ede Filipin bekkún loiyóre Abu Sayyaf party hoiyóre uggwá sodor accíl de, bura gorí bekkúne deikkó. Buijjó né? Party ibare Filipinor maze maraiyé de, Amerika golaiyóre, Amerika nize baze maijjé. Lekin Rohingya ibare Amerika no maribo. Ódde Rohingya di mara óibo de, maijjé deikkó onora. Zero point maze deikkó zano ni? Amerika no mare Bangladeshore. In ódde di, in te tara héngori party ókkol tuli de, ódde Rohingyar party di mara óiye de. Bangladeshor nam no óiye de. Buijjó né? Rohingyar party zatiya di, tara tara maijjé de, ódde. Lekin hálke in bekkún ódde itara goraiyé de. In baindí de ARU yián Allah, Rohingyattu hono hátiyar dóijje party uçí no fariba. Musolman hísabe Rohingya uille, ítara terrorist hoibo, ítarattu ziyán gora foribo, ibare dabai dibo. Amerika ere han nai, lekin Amerika kanun banai diye de. Amerikattu hát diya no fare, hotá buijjó né? Amerikar ham Amerika gorer. Te añára ebare zodi ARU re gail dile, he hangor de ítara gail dile, ítara honodin tuáñra kessú no hoibo, ham gorí hoibo de, ítara ham in. Ítara koumor ham, koumor hókor mutalek, koumore hók dilaibolla, koumor dase hókor mutalek demand ókkol rakíbolla, hé, dhoóñr dhoóñr duniyai dase super power dec ókkol ítara cacuk goríyore Rohingya leader hoi, hé, añára Rohingya leader, añára Rohingya zimmadar, hé, añára tuáñra lekka habos gorí, endilla gorí honodin ham, zendilla duniyai kanun ham gora fore, ítara gorí no faribo. Kiyólla ítara yián lla no bana de. Añára buijjó né mor bái? Añára hoódde Rohingya tuggúa hoóde, baár muluk ókkole hotá hoóde uggúa gom mozbut uggúa leader nai, zeén uggúa Bangladecor maze age guzori giyói, Sheikh Mujibur Rahman dóilla uggúa giros iya nai, neta nai, uggúa leader nai. Misá no hotá sóiyi, uçí no faribó. Buijjó né? Uçí no faribó Rohingya endilla. Hóbor ebar, hotá ebar buzá aiccé né? Añára onora cúna gane ARU re gail didde. ARU r ham ARU gorer. Lekin añára ze laine gail dir, híyan ARU r ham no yián. ARU Rohingyar hók loi bolla buniyadi no. Buijjó né? Amerikaye OIC torfóttu ARU re banai diyé de, Rohingyar bútottu, ó to Afganistan dóilla jihad party no uçé fán. Musolman ze ítara uçíbo. Etolla in Amerika age zane. Amerika age zane dei, OIC re tiya gorai di, OIC torfóttu Rohingyar mazé uggúa ARU banai di, mani gumoma, añára hoóde gumoma, Arobi mazé hoóde gumoma. Hosara dabba mazé táfan. Hosara mela maille rasta rasta ekká céçi zaibi buli, ARU hoi banai diyé de dabbar bútore táfan. Hosara dabbar bútore táfan. Hotá buijjó né? Ammai pun, ammai pune mani giya táfan. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol buzí faijjó né ebar? Cúna gele tuáñra ARU gail dor. Ar ARU ham no gore, mam no gore, añára de. Ham no gore bútore ham goríbolla banai de no. Cúna gele gele ítara tuáñra gail dor. Rohingya ókkol ítara kiyólla gail dor? Ítara ham no de hoóidde. Ar ítara zedún horkot ókkol de yar no, yar no asé, ítara loi join dehór añí nam no hoóir. ARU reform goríbolla, reform goríbolla ham no gore, ei sei hoiyóre tara zin, héçe join. Ítara asé, añí yar age hoilam mesal yián. Niyamitar koumore dhum maijjé fán nizam mari giyé. Niyamitar koumore dhum maijjé fán nizam mari giyé, yar age beci kessú óiye. ARU reform goríbolla group banai loi ítara. Manúic in zotó maze ARU loi join ói giyé, ítara háki zani faijjé. Háki zani fariyóre niyamitar koumore masé dhum maijjé fán nizam mari giyé. Nizam maijjé de sobob yián. Ítara yá zani faijjé de, yar age zani no fare. Yá añár dóilla, onor dóilla, ibar tara, ítara yá gail di lage. Háki ítara zama yar bútore guli zani faijjé, ítara nizam mari giyé. Hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, cúna gele gele ARU gail dor. Ítara ziyán lla boinné yián ítara gorer ham. Ítara gorer. Añára onora hoóidde dehá didde ítara honodin gorí no faribó. Ítara ín lla boinné de no. Ín Amerikar ham, kula tamakar ham. Buijjó né? United Nation or ham. Rohingya crisis or mamala hín OIC ye nize baze usum gorí goredde. OIC ye 57 Rohingyar Islamic dol asé de, ítara usum goríyore, Amerika ítara tiya gorai di, ítara tiya foicá zin gora fore wokala fokala beggún OIC diye de. Rohingyar mamala yián, crisis or mamala yián, genocide case or mamala, buijjó né? Ítara goríbo de. ARU no, ARU bana sirif Rohingya tuggúa party uba no uçé fán, hala uba no uçé fán, hotá buijjó né? Ebar buijjó né Rohingya ókkol, cúna gele gele ARU gail dor. Añí bái, inde buzí faijjí buli acá gorí, hotá beci lamba ói giyé goi, añí ebbe no hoibolla sailam. Mujibur Rahman hoó faijjé de beci beci gail dor ítarare. Gail no diyo bazi, gail diya no foribo, ítara gail diyo no foribo, ítara no faribo, ítara ham no, no dile ítara no faribo. Hoibó, ham beci gorí hoibó. Lekin ham ítara gorédde no, ham ítara gorédde. Tar mane ítara diyán lati gorí de, ítara kúb bála asé, zai ítara, zai ítara. Há, cúkran, assalamu alaikum.